Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "La tazul qadama 'abdin yaumal qiyamah." Faqala Umar, "Inna fasadat qulubuhum ani sittati asya'a." Allahumma rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Seujeunab garisan lapisan pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat Po teu Allah. Seunantiasa lé Allah, nyang hantom peureunah bré dan hantom peureunah sunyi, meucurahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe hamba. Walaupun di geutanyoe hamba sering taingkari, sering takufuri, han tatem syukuri di ateueh nikmat nyang neubri lé Po teu Rabbi. Di antara laén lé Allah neubri keupada geutanyoe manusia nikmat babah dilengkapi deungon lidah, nak mangat óh tapeugah haba. Allah nyang ka lheueh geubri nikmat jaroe beuseurta gaki, nak mangat tamita raseuki, wahé syedara. Nyang geuyue mita raseuki nyang haleue, han geubri talom raseuki nyang riba. Apabila nikmat Allah gét bak tapeutimang, maka akan seunang óh akhé masa. Apabila nikmat Allah salah bak tapeulaku, jéh apui hu dipreh gata. Keumudian likot nibak nyan lé Allah Subhanahu Taala geubri nikmat keupada geutanyoe hamba, yaitu meurupakan nikmat iman dan nikmat Islam. Walaupun takalon lam kalangan masyarakat, seakan-akan nikmat iman nyan teungku tadeungoe sang-sang kan bahkan bosan. Watée tadeungoe nikmat iman, seakan-akan bosan tadeungoe daripada teupung punyueng geutanyoe hamba. Padahai mi nyang meutuwah, hana soe laén singoh nyang tulông singoh dikala geutanyoe ka maté ka tawoe bak Allah. Dikala geutanyoe ka beurada singoh di Yaumil Mahsyar, dikala geutanyoe teungku ka maté ka tawoe bak Allah, nyang tulông hanyalah nikmat iman. Uroe nyoe geutanyoe mangat, teukadang geutanyoe teungku tinggai keudeh gampông teungoh nyoe. Deuk teukadang tabeudôh bak ureuëng gampông teungoh talakée bu saboh pingan, han dibi saboh pingan, mungken saboh ab dibi. Grah teukadang teungku, tabeudôh tajak bak ureuëng gampông teungoh teungku. Talakée ié saboh glah, han dibi saboh glah, mungken saboh teugok dibi. Tapi singoh di uroe kiamat, uroe peuglah untông droe teuh maséng-maséng. Bék an kan keuneuk tulông gob, droe teuh teungku meukarat. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, singoh di uroe akhirat, Allah neupeubeuntuk manusia deungon lhée boh beuntuk. Nyang peurtama, manusia neupeubeuntuk lé Allah. Manusia nyang berjalan seperti uleue jak. Meuseu uroe nyoe di geutanyoe tabeudôh tajak bak keudè peunteut, Takalon ureuëng mita seudeukah. Paléng-paléng ureuëng mita seudeukah geujak ngon aki meujingkek-jingkek, paléng-paléng nyang bahaya that geujak geuseuk deungon punggong. Hana takalon ureuëng nyang mita seudeukah, peu kheueh di keudè bayu, peu kheueh di keudè beunteun, peu kheueh di Lhokseumawe, nyang ureuëng mita seudeukah geujak meupleue-pleue muka teuh bak tanoh. Teutapi singoh di uroe akhirat, na manusia-manusia nyang berjalan seperti ular melantar. Artinya, muka-muka geumeuleukat keu bak tanoh. Siapakah mereka? Nyan keuh nyan peureuté-peureuté manusia yoh masa lam donya seuréng geupajoh makanan-makanan nyang hareuem. Seuréng geupajoh makanan-makanan nyang riba. Padé gob kadang-kadang 110 kilo. Tuléh bak bon 119 kilo. Eungkôt gob kadang-kadang 101 kilo. Tuléh bak bon 100 kilo. Nyoe keuh nyoe peureuté singoh di uroe akhirat nyang berjalan lagée uleue jak. Nyang keudua, singoh di uroe akhirat manusia-manusia berjalan kakinya ke atas, kepalanya ke bawah. Siapakah mereka? Nyoe keuh nyoe peureuté-peureuté manusia. Seumbahyang keu teungku nyan wajéb, tapi han geutem peubuet. Sôk siluweue geutat keu teungku nyan hareuem, buka ulée teungku deuem aurat keu teungku hareuem, tapi gobnyan teungku geuteujeuet buka. Nyoe keuh nyoe peureuté-peureuté manusia singoh di uroe akhirat nyang berjalan kakinya ke atas, kepalanya ke bawah. Nyang ketiga, manusia-manusia nyang berjalan singoh di uroe akhirat, alhamdulillah, manusia-manusia nyang sanggup mempertahankan imannya dikala udeb sehingga troh óh maté. Nyang keujeuet mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia, sabe-sabe tameulakée uroe deungon malam bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn deungon iman, neupeumaté lôn deungon iman, neubangkét lôn deungon iman, neupeutamong lôn lam syeuruga Droeneuh, ya Allah, deungon iman." Nyoe nyang talakée geutanyoe uroe deungon malam. Keumudian di likot nibak nyan, seulaweuet beurmahkotakan deungon saleuem, mari kheueh saban-saban sari-sari geutanyoe meulakée dan geutanyoe meungadée bak Po teu Allah. Seunantiasa lé Allah beuneupeudroe keu lam limong baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, mi, watée lôn teuhôi neuseuôt. Mi, ka gak su lagi. Mi, bai lebai that. Mi, peue huköm mi, dikala na ureuëng geuseuôt nan Nabi, tanyoe tajaweueb peue ta mi? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mi, takheun seulaweuet mi, rukon fi'li, rukon qauli. Takheun seulaweuet mi, rukon fi'li, rukon qauli. Ah? Fi'li. Soe peugah? Rukon ma watée lôn kheun nyoe pakon meu'ék meunan? Lagée kaméng keunong mandret. Rukon mi, ayah. Singoh di uroe akhirat hana soe laén nyang bantu geutanyoe. Walaupun geutanyoe kadang-kadang hai mak meutuwah cinta maté teuh keupada suami. Walaupun di geutanyoe suami cinta maté teuh keu peurumoh teuh. Tetapi itu semua dusta. Kon mandum bohong. Nyang paleng sayang keupada geutanyoe hana laén cit Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Bahkan Nabi mi nyawöng ka troh bak rukung nyang geuingat kon Khadijah, nyang geuingat kon Fatimah keupada aneuk nyang teusayang, tapi nyang geuingat ummati, ummati, umat geuingat. Nyawöng ka bak rukung Nabi, tapi umat geuingat. Nyawöng bak Sya'rukum, janjongan Nabi, lidah nyang suci, neuhei ummati, umat. Ci neukalon lakoe droeneuh mi, meuseu keuneuk maté mi, soe geuhôi? Ai ôk, nyan na geuhôi lé, ôk ju geuhôi. Ai ôk, peue? Keunoe kajak ilée. Peue na? Ai matinya, peue na bu? Seakan-akan lôn nyang nyoe tan keuneuk maté. Kupeugah bak gata beuh, tanoh blang hebat na dua ranté. Lampôh sawét na bacut, leuheun na bacut, rumoh nyang ka lheueh tapeugöt. Teukadang keudè pih na tanyoe bacut, walaupun hana rayeuk, kadang-kadang keudè keuyoh nyang ka sép geumuk udép-udép. Hai mak sinyak, teukeudi lôn maté, hai mak sinyak. Gata kadang-kadang ka meukawen laén, ka mita lakoe nyang paih keu beuh. Bèk poh-poh aneuk geutanyoe beuh. Beuneuseut lé droeneuh mi. Alah ya, bukon ya, hana pun ya meuratuh geudeh keu nyoe. Ci neukalon mi meunyoe droeneuh teuma. Meuseu droeneuh keuneuk maté dahôi. Lakoe ôk. Lakoe. Peue? Hai peue? Lakoe. Lôn seakan-akan lakoe nyoe sang hi keuneuk maté lakoe. Ingatlah di lakoe, alhamdulillah. Teuma meukawen ngon Siti jih kèe. Ya mi, kèe nyang duek nyan hana meuraté kupi pai. Bukan, aku mungkin kèe dak sana rencana dah. Game ah mungkin. Meutanah meunoe, Abu. Lôn seakan-akan nyoe, Abu, lôn keuneuk maté, Abu. Man, Abu, tanoh blang ka na iba bacut, Abu, nyang tausaha ureueng kon, Abu, nyoe. Lampôh sawét ka na bacut, Abu, nyoe. Leuheun ka na bacut, Abu, nyoe. Rumoh nyang ka lheueh tapeugöt dua ada, Abu, nyoe. Sinyak na padub droe, Abu, insya Allah makmu sinyak tanyoe, Abu, 12 lusen sajan teuh. Abu, teukeudi Abu lôn maté, Abu. Droeneuh Abu neumeukawen laén, neumita peurumoh Abu nyang gak akai beuh. Bèk ipoh-poh aneuk geutanyoe, Abu. Teukeudi ipoh aneuk lôn, Abu, lé neumeukawen droeneuh, Bu, ina aneuk lôn kubah bak droe. Dipoh aneuk lôn, Abu. Lôn ka maté, Abu. Lôn ka maté, Abu, ka jeuet keu burông, kubeudôh kuceuka jih. Nyan lakoe. Tapi singoh mi di uroe akhirat hana soe laén nyang pat talakée bantu, melainkan keupada Nabi Muhammad. Nabi nyang laén geukheun nafsi-nafsi. Nyang sayang bak watée nyan hanyalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Kemudian, salah dan salam kepada sahabat sekalian, para tabi' tabi'in, para alim ulama, maupun para alim ulama nyang ka awai neuwoe bak Allah, ataupun para alim ulama nyang mantong Allah ubah di ateueh peurmukaan bumoe nyang fana nyoe. Mi, kamoe di Aceh Timu, 15 uroe nyang ka u likot, kamoe dalam keuadaan beuduka deungon beupulangnya sidroe alim ulama Allah, yaitu Walidi di Daya Dami. Beliau adalah merupakan cek daripada gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Musliadi Al-Safari. Nyang alhamdulillah tameulakée bak Allah, keupada Walidi nyang ka neuwoe bak Allah, beuneuplé rahmat lé Allah lam kubu dan beuneupeuneupat lé Allah Taala Walidi nyang ka neuwoe bak Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Kemudian, kada-kada takzim yang mulia kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe bandum, Abon, Abi, Walid, Walidi, Abati, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim, pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan TPA nyang na lam gampông teungoh nyoe. Selanjutnya, takzim yang mulia kepada dua droe ureuëng nyang ka tapeutuha lam gampông, yaitu Teungku Imum dan Teungku Geuchik Gampông. Teungku Imum adalah ureuëng nyang mat huköm, Teungku Geuchik adalah merupakan ureuëng nyang teungku tijik lam saboh desa. Selanjutnya, takzim yang mulia kepada Tuha Peuet dan Tuha Lapan selaku ureuëng peutupat pembina dakwah. Selanjutnya, takzim yang mulia kepada unsur pemuda dan pemudinya. Selanjutnya, takzim yang mulia kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, yang mungkin tidak dapat lôn rinci, lôn sebut nan satu persatunya. Selanjutnya, takzim yang mulia kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, yaitu Teungku Mukim Meuraksa. Kemudian, kadang-kadang takzim yang mulia kepada seluruh awak meukat kacang ataupun ureuëng meukat jagong, juga pula kepada ureuëng nyang meukat boh sikeumbong. Droeneuh aduen lôn, ureuëng syik lôn neumeukat, neumeukat laju. Cuman na beda bacut Teungku Mukim. Ureuëng meukat kacang ideh di Pidie ngon ureuëng meukat kacang inoe di Aceh Utara. Meunyoe ureuëng meukat kacang ideh di Pidie, nyoe sigohlom teungku dakwah woe di ureuëng meukat kacang hana geuwoe ilée. Pakon meunan? Biasa meunyoe ureuëng meukat kacang di Pidie, watée geuwoe teungku dakwah na geujok kacang. Ban takalon teuk ureuëng meukat kacang na Aceh Utara peue geuteupeue jok. Kemudian, kadang-kadang takzim yang mulia kepada Teungku Aparator Sound yang alhamdulillah bak malam yang sangat mulia raya nyoe ka neubantu su ulôn tuan. Oh, Teungku Aparator Sound. Oh, Teungku Aparator Sound. Pat geuh? Teungku, nyoe geutanyoe sama-sama takeureuja. Ka? Jadi, su mi ka mantap, hana payah jak keunoe. Ka? Droeneuh keureuja inan, lôn keureuja inoe. Nyoe na tipak-tipak mi tanyoe aman tu. Mangat peugah haba miet nyoe, miet nyoe keuh neucok lom. Udah tenang udah. Apa dah ya? Selanjutnya, takzim yang mulia kepada seluruh para hadirin wal hadirat, mi dan ayah, sidang pendengar dakwah yang muliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dakwah bak malam yang sangat mulia raya nyoe adalah merupakan malam kedua. Malam baroe ka lheueh neusampaikan oleh gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Musliadi Sikameng. Malam nyoe dakwah cuma lôn cukit cutit bacut-bacut sapat mantong untuk sebagai peusemangat geutanyoe dalam taudeb siuroe-uroe. Ureuëng syik lôn bandum, mi dan ayah, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nyoe aneuk miet duek seungab. Halo, neuk. Halo, duek seungab. Ha. Nyang inong duek seungab. Nyoe nyang inong si duek beutôi, nyang bèk sapat ngon mak ikah. Ma uroe-uroe malam ngon mak ikah. Ha, nyang inong duek beugöt inoe, nyang agam duek beugöt. Enteuk abéh dakwah teungku, teungku cok sidroe nyang agam, teungku cok sidroe nyang inong. Teungku ék keunoe, teungku bi péng. Nyang galak meunyoe bak péng jih kon mai mantong trok bak neuk pungo. Nah, nyang keujeuet droeneuh apa meunyoe sakét peurumoh neuh bèk rumoh sakét neuh mé. Ho di bak takoh meuh neuh ba. Nyang puléh sakét geuh. Beutôi tu udah ni. Memang bereh aneuk manyak inong. Kon klo prik barang klo klekson. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Terwujud acara dakwah bak malam nyoe berkat persatuan dan kesatuan nyang neupeugah lé Teungku Mukim meunoe, lôn peugah ata abang Teungku Mukim leubeh. Nyoe lôn peugah haba ata mukim Biôk, lôn peugah haba ata keutuha-keutuha peue Biôk. Ada nyang ka abéh. Ka. Terwujud acara dakwah bak malam nyoe berkat persatuan dan kesatuan antara aneuk muda ngon ureuëng tuha. Ka nyang mungkin. Tapi meunyoe hana ureuëng inong mungkin abéh tu. Dengan na berkat persatuan dan kesatuan Teungku, maka terwujudnya acara malam nyoe. Sini kala Teungku, persatuan masyarakat gampông tanyoe Teungku. Padub uroe nyang ka u likot ka sibuk geuhiasi panggong nyang lagée nyoe rupa. Neupasang ija nyoe Teungku cukup lagak, geuleueng musala lagée nyoe Teungku, na bungong Teungku, na kursi Teungku. Geuhias kan cukup lagak takalon peuntas malam nyoe. Watée that-that tapandang malam nyoe Teungku peuntas, peureséh lagée pesta janda. Malah alhamdulillah malam nyoe nyang peugah haba kon duda. Kah. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Terwujud acara dakwah bak malam nyoe berkat persatuan dan kesatuan antara tuha dengan muda. Nyang keujeuet patôt takheun ureuëng gampông nyoe Teungku Mukim, peureséh lagée kuah plik. Mi nanduri kuah plik, kuah patarana. Pakon dikheun kuah patarana? Karena lam kuah nyan teumpu na geuboh. Nyan Teungku Mukim. Cit lagée dari waktu bak ureuëng inong, lam kuah plik puta-puta taboh mi. Boh u taboh. Lam kuah plik na boh reuteuek, ka nyoe. Lam kuah plik na ôn muli. Lam kuah plik na ôn muli. Lam kuah plik na taboh santan. Lam kuah plik na tapakek rupông, ka nyoe. Tetapi dikala geutanyoe tateukun kuah plik mi, tapeusapat antara tuha dengan muda. Tapi meunyoe tapeubeukleh antara tuha sabe-sabe tuha, muda sabe-sabe muda, takalon na cocok hi kuah plik. Meusti tapakek tuha mandum Teungku Mukim, retak-retak umu tanyoe mungkin. Ai mungkin keunoe umu lôn. Nyoe malam nyoe mungkin saja, lama ada munggo, oke. Kah. Meuseu tatakon kuah plik mi tapisah. Tuha sabe-sabe tuha. Nyang peurtama tapakek boh reuteuek, boh reuteuek tuha. Alheuh nyan tapakek ôn muling, ôn muling tuha. Alheuh nyan tapakek boh panah, boh panah tuha. Alheuh nyan tapakek u, u tuha. Alheuh nyan tapakek rubong, rubong tuha. Rubong tuha mi meunyoe tatakon kuah plik, bék an ka manusia bui hai jih. Cocok kuah plik. Meunyoe takalon Teungku muda banmandum, tapakek boh reuteuek, boh reuteuek muda. Ôn muling, ôn muling muda. Rubong, rubong muda. Alheuh nyan tapakek boh panah, boh panah muda. Alheuh nyan tapakek u, u muda. Na hi kuah plik. Cagruk hi. Maka terwujud acara dakwah lagée nyoe Teungku berkat persatuan antara tuha dengan muda. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Kru seumangat kepada seluruh jamaah pengajian. Ibu-ibu, walaupun ka treb ka hana berjumpa dengan lôn, leubeh kureueng kadang-kadang sithon daerah 2 thon meunan lah. Man alhamdulillah malam nyoe adak neukalon ka meuriteumbon kulong. Mi. Droeneuh mi kompak dikala neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Harapan lôn neupeugah lé tuha keu tuha peuet meunoe. Sebagaimana kompak nyang lagée nyoe geutanyoe tapeugét acara, ukeue beuleubeh kompak lom kon untuk acara. Peue cit majlis taklim tahdiri. Nyang peureulée keuneuk peugah lé tuha, tuha peuet puta, beuet beuna lam gampông, ureuëng jak beuet beuramé lam gampông. Nyan nyang peureulée. Nyang keujeuet mi, bék neukoh-koh hubungan deungon beuet. Hai Teungku, han ék lôn jak beuet Teungku. Ka han ék neujak beuet malam, neujak beuet uroe. Ka han ék neubeuet kitab Arab, neubeuet kitab Jawoe. Ka han ék neujak ramé, neujak sidroe. Ka han ék neujak ngon honda, neujak ngon moto. Hai pike lé duek, hai duek bak teungoh, duek bak sagoe. Hai pike lé, éh ju keudroe. Insya Allah ka hana rhot babah, ék goe ka teuntèe rhot. Nyang peureulèe peugah kuta mi, beuna neujak beuet. Na deungoe mi? Nyan jamaah beuet mandum. Tang ka hi-hi jeunazah ka dum. Oke. Ni nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Membicarakan masalah khanduri maulud. Di Aceh, meunyoe bak peuraya keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peuet buleuen meuturot-turot. Meunyoe daerah gob takalon Teungku peugöt maulud sigoe sagai Teungku. Lheueh nyan ka lheueh. Thon ukeue Teungku peugöt sigoe teuk, lheueh nyan ka lheueh. Tapi di Aceh, peuet buleuen peugöt maulud meuturot-turot. Tapi nyang aneh jih, lakèe meu'ah. Óh lheueh peugöt maulud, perubahan hana. Nyan nyang aneh jih. Ci takalon Teungku bak peugöt maulud, oh, sangat luar biasa Teungku. Aneuk muda Teungku bak khanduri maulud sangat luar biasa. Potong royong pih sangat luar biasa. Di ureueng inong bak magun pih sangat luar biasa. Di ureueng agam pih Teungku, watèe lam rapat geukheun, nyoe geutanyoe lusa khanduri maulud. Ka beureh nyang bak geuchik. Bak lôn, bu aneuk miet dike jih lôn tanggong. Bak lôn, péng 100 ribèe. Bak lôn, péng 500 ribèe. Siap bak khanduri maulud. Tapi mi nyang leubeh dua mita. Lheueh peugöt maulud perubahan hana. Seumangat bak peugöt maulud luar biasa Teungku. Pajan barô gadôh seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka sidroe-droe juga deuh. Sidroe-droe juga muda gadôh. Pajan ramé lom Teungku, watèe lheueh leuhô Teungku ka ramé lom. Nyang geuseumayang tan nyan. Tatanyong pakon hana geuseumayang meunoe, kuto Teungku. Bak peugöt maulud luar biasa, seumayang tan Allah. Ék meurumpok syafaat Nabi. Oh, ék meurumpok. Piôh-piôh han Teungku. Hana pun nyang ada han. Tapeugöt khanduri maulud keuneuk meurumpok syafaat bak Rasulullah, seumayang hana, ék cocok. Ék cocok. Maka peugöt mi perubahan. Bèk maulud tiep thon, tiep thon tapi perubahan hana. Khanduri maulud. Nyang geutanyoe peugöt khanduri mi. Nyoe sibeurangkasoe nyang tem peugöt khanduri maulud. Bu nyang tabi geutanyoe mi nyang that khanduri nyan dipajoh lé ureueng tetangga, dipajoh lé jamé teuka. Nyoe mi peunyakét nyang na lam rumoh, Allah peuteubiet neuplè rahmat dan neuplè yaitu barokah lam rumoh nyan. Pakon? Gara-gara wak khanduri maulud. Han kamoe patéh Teungku. Tapeugöt khanduri maulud, Allah Taala neupeujiôh bala bagi ureueng nyang tem peugöt khanduri maulud. Han kamoe patéh Teungku, contoh. Masa Nabi, na sidroe sahabat Nabi. Sahabat Nabi nyang na geumiliki lé gobnyan cuman kaméng saboh, aneuk keudua. Sehingga bak saboh uroe neukheun lé lakoe geuh bak peurumoh, "Ho gata mak sinyak na lôn cut bang. Di geutanyoe na saboh kaméng. Kiban meunurot peundapat gata teukeudi kaméng nyan lôn sie. Lôn hutang Rasulullah untuk pajoh makanan ngon keuluwarga lôn. Kiban bak gata jeuet peue han?" Peue neukheun lé peurumoh, "Wahai suami lôn, meunyoe nyan reuncana droeneuh, neujak sie kaméng keuneuk utang Rasulullah untuk pajoh ngon keuluwarga geutanyoe, silakan laksanakan. Cuma nyang lôn tanyong bak droeneuh, hai lakoe lôn, Rasulullah ka na watèe untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe?" Hom hana lôn teupeue, lôn jak tanyong ilèe. Gèt meunyoe meunan. Halo. Halo. Nyang buta nyoe? Ah? Buta nyoe? Duek, duek, duek singoh. Ka. Neuk. Mi, nong seugah neuk mi lagèe ajeut. Bah meunyoe karu jih sapeue nyoe dah peugöt. Neuk, na kajak beuet neuk. Sambung ada teungku keuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ka, deungoe. Bèk karu-karu. Ada ngama ke teman. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Ureueng agam gen that gobnyan ka meunoe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe. Alah Teungku, droeneuh gura Teungku. Pakon? Keu aneuk miet keu tu'èe-tu'èe neuyue keu kamoe keu panyang-panyang, ka nyoe mi. Ah, ci lôn teh bak aneuk droeneuh nyang panyang-panyang jeuet peue han. Ya agam kheun beuraya, ya inong kheun beuraya beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka jeuet nyan aneuk seuboh droe beh deuh. Nyang peureulèe neupeugah aneuk droeneuh nyan carông teungku jeuet jih. Bong até gadoh. Hai kalon seutôt. Hai kalon aneuk droeneuh. Jeuet jih. Gara-gara seubotol. Jeuet aneuk droeneuh gom deugah mi. Mata mirah. Teungku Imum. Pak Mukim. Kemah Mukim. Wah, nyang aku berai doa arah. Nyang dakwah. Tapi oke. Hai kalian aneuk droeneuh, hebat aneuk droeneuh kami. Ka. Duek teungoh namanya apa? Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Sehingga bak watèe nyan hai mi meutuwah, beudôhlah Teungku lakoe gobnyan beurangkat jak meurumpok deungon Rasulullah. Dikala jak meurumpok deungon Rasulullah, neutanyong bak Rasulullah, "Assalamualaikum ya Sayyidi ya Maulana ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasul, na lôn." "Rasul, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh ya Rasulullah, na watèe untuk langkah bak rumoh kamoe, untuk neupajoh makanan ngon keuluwarga kamoe?" Peue neujaweueb lé Rasulullah lam bahasa geutanyoe, "Insya Allah na watèe lôn langkah bak rumoh gata uroe Senin bertepatan 12 Rabiul Awal." Sehingga takalon bak watèe nyan mi nyang meutuwah, beudôhlah Teungku lakoe gobnyan geuwoe, neupeugah bak peurumoh, "Alhamdulillah, Rasulullah ka na watèe untuk pajoh makanan ngon keuluwarga geutanyoe. Meunyoe meunan Abu, tacok kaméng nyan tasie." Beudôh Teungku suami gobnyan, beudôh Teungku peurumoh, jak sie kaméng tersebut. Keubeutulan bak watèe nyan hai mi meutuwah, nyang na di rumoh cuman aneuk geuh sidroe, sidroe treuk aneuk ka leupah dia meu'en. Nyang meuta, ya, dan sedekah. Teuseukah, ya. Teuseukah, Abu. Abu, nyang kotak nyan neujeuet bak ureueng inong, Abu. Bèk neulok droeneuh keunan bahaya that, Abu. Ha. Tamah geulop. Memang teutuha dah beuraleh dua peuet meunoe, geuyue teugon bak ureueng inong. Bukai lé. Lôn peugah bacut keulebihan seudeukah lé jeuet mi. Jeuet. Pokok jih malam nyoe peue nyang taeu nyan tapeugah. Dakwah kali malam baroe. Jameun mi, na sidroe ureuëng gasien. Buet di uroe gobnyan geujak piléh-piléh gapeue. Sehingga watée ka na gapeue saboh umpang, geubeudôh lé gobnyan teungku meutuah, geujak mé gapeue nyan geujak peubloe, sehingga lagot lah gapeue nyan 4 dirham. Sehingga lam peurjalanan gobnyan geuwoe, meureumpok lah deungon sidroe ureuëng nyang mana ureuëng nyan teungoh na saboh masalah. Watée geukalon ureuëng nyan teungoh na saboh masalah, tiba-tiba troh sidroe ureuëng teuk, rupa jih masalah gobnyan ngon ureuëng nyan. Peue ta masalah gobnyan, di ureuëng nyan na geumutang deungon ureuëng jih seulama cukôp treb, cuma hana le 4 dirham. Sehingga geutanyong lé ureuëng gasien nyang tukang piléh gapeue nyan, "Peue ta masalah gata dua?" "Peue masalah? Jih jimutang bak lôn kok treb ka, tapi cuman 4 dirham, hana bayeue-bayeue." Nyan dikheun. Nyan masalah. Dudoe geutanyong teuk bak ureuëng mutang, "Na ka mutang ikah?" "Na." "Beutôi 4 dirham ka mutang?" "Beutôi." "Nyoe lôn peugah bak gata beuh, ureuëng droe keudua bék ka meudawa-dawa. Pakon meunan? Uroe nyoe utang gata, lôn bayeue lôn 4 dirham ngon péng lagot gapeue nyan. Tapi, i gata bék lé ka mutang bak gobnyan, nyoe mandua beujroh beuh, gét." Beudôh di ureuëng gasien nyan teungku geuwoe. Meureumpok deungon peurumoh. Peue ta neukheun lé peurumoh gobnyan, "Bang, na lagot gapeue?" "Alhamdulillah, ka lagot gapeue." "Man?" "Hai peue man droe? Na ureuëng paké watée kuwoe bunoe ka kujok péng nyan keu ureuëng paké." Alah, hai lakoe bangai. Droe deungoe susah, keu gob neujih. Man dudoe neukheun lé peurumoh, cuma lé geukheun sikrek meunan kali gobnyan, ureuëng-ureuëng awai na that treb paké, kon lagée ureuëng jinoe. Nyan saboh bahasa geukheun lakoe bacut, nyan klik seumalam beungoh. Lakoe geuwoe lakoe kadang-kadang poh 8 geujak, poh 12 geuwoe lakoe geukalon, pane su burông lam rumoh. Padahai kan peurumoh deungoe klik. Ai, nyan peurumoh tanyoe, inoe hana, insya Allah inoe hana kah? Inoe gampông deungoe hana, inoe kah? Insya Allah inoe beusoh-soh deh hana. Nyoe jiôh deh. Ka keuh bak watée nyan neukheun lé peurumoh gobnyan, "Hai cut bang, meunyoe memang péng nyan cut bang ka neujok cut bang keupada ureuëng nyang tukang meukat, keu ureuëng nyang tukang paké nyan cut bang. Meunoe mantong cut bang, di neutamong lam gudang cut bang, na gapeue-gapeue nyang brok-brok iban neupeusapat, sineumé keudée keudeh. Kadang lagot." Gét cit beudôh lakoe peusapat gapeue nyan teungku mé di keudée-keudée. Ho nyang geuba teungku hana soe bloe, pakon ka na gapeue ka brok. Geupeutaba soe bloe gapeue lôn ka brok, soe bloe gapeue lôn ka brok, hana soe bloe, pakon ka na gapeue brok. Rupa jih teungku bak geuwoe gobnyan teungku. Geupuwoe lam gapeue brok, meureumpok teuk teungku ureuëng nyang keumawé. Geureumpok gobnyan eungkôt teungku, eungkôt pih ka brok. Dudoe dikheun lé ureuëng nyang meukawen nyang meureumpok eungkôt bacé nyang ka brok nyan. Idroeneuh buta neuba, gapeue brok. Mai droeneuh bacé brok. Meunoe mantong. Kareuna ilôn di rumoh bantai ka abéh beukah, gapeue brok droeneuh nyang kucok keu lôn mantong, neucok eungkôt brok lôn keu droeneuh. Rupa jih brok ngon brok paih lagot. Oke deh. Nyang keujeuet geutanyoe teungku watée-watée ka paih teungku ka, teungoh-teungoh panah tanyoe teungku ka troh nyang brok teungku. Soe? Iblih. Ha? Tanyoe teungoh panah teungku, teungoh paké, ka troh Iblih. Hai Iblih nyang brok, ipeubrok laju lom. Bukai lé. Ka keuh bak watée nyan hai mi meutuah, beudôh di lakoe gobnyan meugeupuwoe teuk bacé brok. Watée geupuwoe bacé brok, teungku geutanyong lé peurumoh, "Man gapeue brok ho?" "Hai ka kutuka." "Ngon peue tuka?" "Ngon bacé brok." "Oh, ngon bacé brok tuka. Ah, ka beudôh neupeusing deh, ka treb ka hana pajoh eungkôt ya." Beudôh meugeupeusieng deh teungku. Watée geukoh eungkôt meuhai pajoh teuk. Kram geukoh, kram geukoh, kram geukoh, kram geukoh, hana pajoh Teungku. Rupa jih meurumpok beusoe ngon beusoe. Artinya, watée geukalon Teungku lam eungkôt, rupa jih na méuh batang. Sehingga teukeujot lé ureuëng inong nyan Teungku. "Cut Bang! Peue na?" "Ini ikan ajaib, Cut Bang." "Pakon?" "Lam eungkôt ka na méuh, Cut Bang." "Ci neubeudôh Bang, Cut Bang, neujak tanyong peue beutôi méuh nyoe." Beudôh lakoe geujak. Jeuet bak geujak, baru bak simpang leuheun nyan. Ka trok keunan u keudè buntut, Teungku, geutanyong, "Cut Bang, ci neukalon méuh nyoe, Cut Bang, na gét nyoe?" Bang geukalon Teungku méuh, "Oman, cukôp lagak méuh droeneuh nyoe, murni nyoe cukôp meuhai bloe nyoe. Tapi deungon syarat, kaba bak keudè keudeh ukeue lom keudeh, meuhai lom ibloe." Jeuet cit beudôh geujak lom keudeh, trok bak keudè Lhokseumawe. Trok keudè Lhokseumawe, geupeuleumaih teuk méuh. "Oman, cukôp lagak méuh nyoe lagak. Nyoe méuh murni cukôp meuhai yum nyoe. Lagak that-that nyoe, tapi meuhai lom ibloe méuh droeneuh, meunyoe neumé keudeh Teungku ho, keudeh Bireuen, beudôh jak lom Bireuen." Trok keudeh Bireuen. "Cut Bang, ci neucék méuh nyoe Bang, na gét Bang." Watée geucék, "Cukôp lagak méuh, nyoe cukôp meuhai geubloe méuh droeneuh." Nyang peureulée keuneuk peugah peue ta mi. Yeh, gara-gara geuseudeukah bunoe 4 dirham, Allah neugantoe deungon méuh nyang batang nyang harganya cukup mahal. Nyang keujeuet malam nyoe mi tatiek seudeukah kadang-kadang cuma 5000, singoh geugantoe lé Allah Taala nyang cukup luar biasa. Nyang keujeuet mi kadang-kadang malam nyoe tatiek seudeukah 10000, hana le, singoh geugantoe lé Allah Taala nyang sangat luar biasa. Taniet seudeukah nyang tersebut keu pahala keu ureuëng chik, terkadang ureuëng chik nyang ka neuwoe bak Allah. Taniet pahala mi keupada lakoe, terkadang lakoe nyang ka neuwoe bak Allah. Taniet pahala geutanyoe lakoe keupada peurumoh, terkadang peurumoh ka neuwoe bak Allah. Taniet pahala keupada gurée-gurée kadang nyang ka neuwoe bak Allah. Taniet teuk pahala keupada aneuëk terkadang nyang ka neuwoe bak Allah. Mi, nyoe seudeukah luar biasa neubi lé Allah pahala. Mi nyang meutuwah, ayah dan berbahagia. Oh, lam bak set. Ho ka troh meunoe mi? Ho ka troh meunoe? Ha? Kubur Bireuen ka lom. Ho ka troh mi? Geusi ka. Ere. Pokok jih inoe gampông teungoh nyoe dumpeue na leungkap. Memang bak teungoh idup. Ka lé. Ka keuh bak watée nyan hai mi meutuwah, beudôh suami geuh nyan meugaksi teuk kaméng. Aneuëk geuh saboh nyang ka dijamé, aneuëk nyang saboh teuk dikalon peue ta nyang geupeulaku lé ayah, dikalon peue ta nyang geupeulaku lé mak. Dibeudôh mak dimat kaméng, dibeudôh ayah disi takue kaméng. Watée dikeudika keuneuk si takue kaméng, rupa jih hana geudaleueng. Beudôh suami geuh nyan meuriak koh teupeuleupeu keureumak. Óh lheueh geukoh peuleupeu keureumak geupeudong u teungku sibagai keunaleueng, barô neusi kaméng. Srap geusi kaméng. Óh lheueh geusi kaméng, geucok kaméng nyan teungku, geupeutamong u dalam, keuneuk peugleh, keuneuk cang-cang, keuneuk geutagong, keuneuk hidang keu Rasulullah. Sehingga bak watée nyan, sikin nyang geusi kaméng meunoe roh geupeuduek bak keunaleueng peuleupeu keureumak. Rupa jih diwoe aneuëk geuh saboh teuk nyang meu'en. Dikheun bak abang, "Abang!" "Peue ta na?" "Hai, ayah saya geusi kaméng keuh, kaméng tanyoe keu saboh teuk ka geusi lé ayah ngon mamak meunoe." "Oh, ka geusi kaméng nyoe ngon mamak meunoe?" "Ah, kiban geusi?" Ibeudôh teuk adék ih. Meupraktek teuk kiban cara geusi kaméng. Meunoe hai dék geusi kaméng hai. Geupeuéh lé inoe bak keunaleueng, ka éh kah dék contoh. Sai. Kali peuéh na bak keunaleueng nunggu. Ka éh dék bak keunaleueng. Alèh nyan, ibeudôh mak geuban éh likot, mai lôn hanjeuet kumat deungon kupraktek nyoe. Dudoe geucok sikin lé ayah meugeusi di bak takue, bak takue, bak takue kaméng, sak meunan geusi. Ibeudôh jih nunggu meupraktek di bak takue adék si, sak beutôi keudéh. Maté adék meuninggai neuwoe bak Allah. Hai ka maté peue ka khém ikah. Watèe khém jikô lagak igoe lagèe tiang gon. Pakai deh. Ka Ka keuh bak watée nyan hai mi meutuwah, geubeudôh peurumoh gobnyan. Geukalon aneuk ka maté ka luwa bak Allah dipraktek lé adék jih koh takue abang. Sehingga bak watée nyan, iteubiet ayah geucok sikin, meugeutiyueb teuk adoe jih, ibeudôh adoe diplueng. Diplueng adoe teungku, diplueng, diplueng, diplueng. Iplueng. Iplueng adoe nyan teungku, ipeuteujeuet lé yah, iplueng, iplueng. Iplueng. Iplueng adoe teungku, ipeuteujeuet lé yah, diplueng, diplueng, diplueng. Ék lah bak saboh gunong teungku, sehingga watée di ék bak saboh gunong, dimumat bak cabeueng nyang paleng ubit, sehingga adék gobnyan teungku, aneuk gobnyan rhot keudeh teungku lam guha daripada gunong nyan, sehingga adék jih teungku juga is dead. Adoe-adoe jih meuninggai. Sehingga maka meuninggai aneuk bandua boh teungku. Beudôh lakoe teungku, geuwoe u rumoh teungku. Rasulullah tibalah u rumoh gobnyan. Watée di saat tibalah Rasulullah bak rumoh gobnyan, makanan ka lheueh geusediakan, makanan ka lheueh geusediakan, tinggai preh Rasulullah. Troh Rasulullah teutok pintoe. "Assalamualaikum." Buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Oh, Rasulullah kah?" "Nyoe." Peurumoh ngon lakoe ka geusöm, seakan-akan hana keujadian sapeue gobnyan lam rumoh tangga. Aneuk nyang ka meuninggai neuwoe bak Allah meunoe nyang ka beramburan deungon darah. Geujak söm bak saboh teumpat nyang jiôh daripada rumoh, bék geuteupeue lé Rasulullah. Meunyoe geuteupeue lé Rasulullah, takot Rasulullah hana geupajoh makanan bak rumoh gobnyan, sehingga geujak söm bak saboh teumpat jiôh daripada rumoh. Sehingga troh Rasulullah teungku keunan geuduek. Rasulullah piôh, Rasulullah duek. Gét. Rasulullah cacapi makanan nyang ka lheueh kamoe sediakan, gét. Rasulullah bak watée nyan geuduek dalam keuadaan meutikui. Sehingga geutangah Rasulullah neukheun teuk bak lakoe gobnyan. Sinyak gata ho? Sinyak kamoe ka jak meu'en. Oh, ka jak meu'en, nyoe. Undangan lôn keunoe jak bak rumoh gata untuk pajoh makanan ngon keuluwarga gata. Han lôn pajoh makanan ilée ngon keuluwarga gata, sigohlom sinyak gata diwoe. Geutanyong teuk lé Rasulullah, "Soe nan sinyak gata?" "Hasan dan Husein." Teuntu. Neutangah Rasulullah teungoh duek meutikui, geutangah, peue neukheun Rasulullah, "Hasan, Husein, woe." Tiba-tiba teungku na su teutok pintoe. Teubiet lakoe gobnyan. Teukeujot. Pakon teukeujot? Aneuk nyang ka meuninggai neuwoe bak Allah, nyang ka berhamburan deungon darah, nyang saboh teuk rot ateueh bukét, bandua diwoe teungku. Watée keutika neuhôi lé Rasulullah. Begitulah luar biasa hikmah neubri lé Allah tapeugét khanduri maulud. Ka saboh. Selanjutnya, peugét khanduri maulud. Setidak jih óh lheueh peugét khanduri maulud, lam gampông beuna perubahan. Malam nyoe tapeugét dakwah ka dua malam, malam baroe seumalam, malam nyoe seumalam. Tapi perubahan hana. Nyang harapan lôn beuna perubahan. Toh perubahan teungku, nyang pertama lam gampông nyang tukang azan bék lé ureuëng tuha. Nyoe takalon nyang azan di meunasah, nèk gadée. Di umu nèk gadée 63 thon, kulét rhueng ka peupat ngon kulét punggong. Ka jikoh ureuëng ka lagée udeueng panamé jikoh. Ka jeuet lah meulasah tong jalan. Meunyoe meulasah tong leuheun paki. Rumoh nèk gadée pih blah deh leuheun. I gobnyan jeuet keu imum, gobnyan jeuet keu bileue. Keumang geujak azan suboh, teungku geujak rot ateueh leuheun teungku, ureuëng ka jikok lagée udeueng panamé. Lam leuheun pih udeueng panamé teungku. Dikheun lé udeueng, "Eh, ngon ni azan." Nyang tuha, nyang tukang dan imum teungku, ék seumangat udeb teuh. Ék seumangat udeb teuh. Ék seumangat udeb teuh. Ha. Halo. Meunyoe ureuëng tuha azan mi han seumangat, adak imum taraweh nyang dang keu imum ureuëng tuha, mungken na baroesa keujadian hana lôn peugah teungku mungken lam gampông. Watée geuazan han troh su geuh. Ugoe watée geuazan ka na deh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na bar lam ujong. I gobnyan watée geuazan han troh su geuh, "Allah." Di awak deungoe, hana bar goe. Ipeugah aneuk muda ijak ureueng tuha nunggu. Nyang azan 93 thon, nyang troh 92. Hana ba ka azan. Mim hana geupeuleueng, geupeugah haba dua hari nyan. Han troh su keu meunan. Ai, nyoe kutalek sigoe teuk, sigoe teuk peue? Watèe kutalek sigoe teuk, ilong kukheun nyan ka trép ikah, di kacok jeuet mé bak lôn ka keumbar mah. Bereh, dua droe azan. Dekat lagi. Allah. Ucap juga ya. Bar. Nyang ka lheueh geuazan nunggu geukamat. Bela kamat na imu. Nyoe keu demo na mujah habéh. Ka tho demo. Dudoe troh teungku dua droe ureueng teungku. Aneuk muda gak that badan aneuk muda, dua droe aneuk muda. Ipeukeunong peci teungku, pakèk jakrom. Ladé jih lé ureueng tuha nyan, ka pat that nyoe. Na aneuk muda na soe demo ka pat that. Hana teuingat di ureueng tuha nyan, rupa jih aneuk muda meunoe bali peudeungoe leumo gob jih. Nyan nyang muphom. Ai bali peulewat dua boh. Ka keuh dong meunasah jih dikheun lé jih. Iban. Ai peue kiban droe. Nyang imum mah. Nyang imum lôn. Mé, hantom lôn hana beuhe lé imum. Jeuet-jeuet ku, tapi hana beuhe. Mai kah saboh teuk. Ilong nèk kan? Beuhe ku, tapi hanjeuet ku. Kapah dikeue lé nèk nyan, ka bèe. Kadang jih kah, dikeue lé jih dikeue. Bèe cit, azan dua droe, imum dua droe jeuet. Idong ya muda ikeue. Ngon nyang jih likot. Ai nyoe bèk ka plueng deungon kèe sidroe beuh. Ka bèrèh han. Bèk ka bèrèh-bèrèh, nanti tinggai lôn sidroe. Ka bèrèh nyang ka seumayang ju. Jeuet. Allahu Akbar. Latih ureueng tuha nyan bèrèh that di mumoe aneuk muda. Jika ka sah, yuk tai baca. Paleng keu lagèe, ai, tahu keu. Fatihah. Oke. Al-Fatihah. Sampai habéh ka kheun. Oh, sampai habéh. Ha. Al-Fatihah sampai habis. Di ureueng tuha nyan gui likot, bam, geulipak nyan. Geutam beuramah geuh. Nyang keujeuet geutanyoe aneuk muda sigeue. Aneuk muda nyang jeuet keu imum, oh, luar biasa nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Droeneuh mi bèk meungejek ngon ulôn lagèe nyoe. Ilôn walaupun lagèe nyoe su lôn peugah bak droeneuh mi ka lheueh lôn cok juara dua. Bak watèe nyan Teungku mungkin geupeugah perlombaan antar rumah. Keubeutulan bak watèe nyan peserta peuet boh rumoh. Dua boh rumoh halangan. Lheueh peserta nyang pertama, lôn ék lôn peserta nyang kedua. Langsung lôn juara dua. Ka keuh bak watèe nyan meunyoe aneuk muda nyang jeuet keu imum, aneuk muda nyang azan Teungku, ék seumangat udép teuh. Nyan si Nur Teungku langsung dihôi, "Baiti! Putana, ai tajak seumayang meulasah ya!" Pakak ka pakak uroe nyoe, Bang Masdar meuazan. Is, ilôn kujak. Meunan tu kan, sini kan, si Baiti ngon si Nur. Bai kalon Teungku Bang Huzan azan. Bang Huzan pih nyan Teungku leuga azan. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma Usman Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, tu Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Dikalon lé Imam Fauzan, uma ka peunoh jamaah gob. Di Beti hana Teungku rak noe deungoe. Si. Imam Fauzan lom. Ijeukai lé si Nur. Hai. Bèk gatai that kah. Jih hai teng ngon kah, hai peugah beurasang lom ci. Kenyal leupakak kah teulah teuh. Beude kujak sidroe keubunoe lagèe nyoe ka eu. Jika teng ngon kah dikeu pancuri. Aneuk muda nyang dang keu imum Teungku, aneuk-aneuk dara ka ijak jamaah. Nyang keujeuet peugah perubahan. Nan deungoe, nyoe mungkin si papa keuchik-keuchik peugah perubahan. Ka. Kemudian, lheueh dakwah peugah perubahan lom. Lam gampông bèk na lé paké-paké. Inoe na paké-paké? Meuyuh? Meuglok? Hana cit, ya? Gok-gok ureueng gampông nyoe. Insya Allah, beusosok deh inoe hana. Pakon neupeugah mi bèk paké-paké lam gampông? Sebagaimana mi lahé Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan akan engkau, ya Muhammad, melainkan rahmat bansigom alam. Watèe di keudika lahé mi Rasulullah, neubeudôh mi geujak peugah bak eungkôt nyang bahwasanya Muhammad ka lahé, aneuk daripada Aminah. Eungkôt nyang na di laôt seunang, geumè geujak peuleumah bak cicém, cicém juga merasakan seunang, geumè geujak peuleumah bak binatang nyang na lam glé, binatang lam glé juga merasakan seunang di kala lahirnya baginda Rasulullah. Tapi na cit makhluk Allah nyang han seunang di kala lahirnya baginda Rasulullah, soe? Yaitu Iblis alaihi laknatillah. Bahkan mi meutuah, Iblis diklik peuet boh teumpat nyang cukup raya. Deungoe. Nyang peurtama, Iblis diklik nyang cukup raya di keudika Iblis geulaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, Iblis diklik nyang cukup raya di keudika Allah neuusé Iblis daripada syurganya Allah. Nyang keulhèe, Iblis diklik nyang cukup raya di keudika Allah neupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keupeuet, Iblis diklik nyang cukup raya di keudika Allah neupeutrön Suratul Fatihah. Nyang keujeuet geutanyoe mi, teukeudi kadang-kadang na ureueng teumamong keu mukim. Na ureueng masyru', neucok ie ju saboh glah. Neucok ie saboh glah mi neubaca surat Fatihah. Neubaca surat Fatihah, baca 9 goe pih jeuet, tujoh goe pih jeuet, 11 goe pih jeuet. Nyang bèk geunap beuganjeng. Leubeh paih lom neubaca 21 goe. Lheueh neubaca 21 goe, neuplueng lam ie. Neupeujép keu ureueng nyang masyru' nyan, insya Allah puléh. Hai Teungku, ka lheueh kubaca Teungku surat Fatihah Teungku, hai tem puléh cit Teungku. Bahkan Teungku kon surat Fatihah mantong, trok bak ayat kursi na kubaca Teungku, hai tem puléh. Kadang-kadang Teungku kon bak ayat kursi Teungku, trok bak ayat meja na kubaca. Tapi hai tem puléh, kon salah ayat, peue cit salah ureueng baca. Terkadang ureueng baca nyan tadong ngon ata nyang tamong nyan cit lom. Ikalon lé Iblih nyang na lam tuboh sinong nyan, aneuk miet nyang masyru' nyan, ngon ureueng baca saboh leumboi. Tem puléh, hai tem nunggu pakon ngon ka trok. Kah, lahé Rasulullah neupeursatukan umat. Lahé Rasulullah neuba umat secara berjamaah, kon secara berkelompok. Nyang keujeuet udeb lam gampông beujamaah, bèk lé paké-paké. Inoe na paké-paké, hana na, kan? Terkadang meupaké Teungku lakèe meu'ah ngon tetangga gampông gara-gara peuseuk ceue. Antara gampông rak noe ngon gampông rak deh. Gara-gara patok gampông nyoe digeser gampông nyoe, nyang keu wab nyoe kadang-kadang paké. Terkadang meupaké lom Teungku gara-gara manok. Terkadang meupaké lom Teungku gara-gara iték. Beudôh manok Kak Ni jak bak rumoh Kak Nah. Lakèe meu'ah nyang na Kak Nah inoe, nyang na Kak Ni inoe. Ibeudôh di Kak Nah Teungku meugeugila Teungku manok Kak Ni. Singoh Teungku ijak iték Kak Ni bak Kak Nah. Ibeudôh Kak Nah Teungku meugeugila Teungku iték Kak Ni. Sehingga bak watèe nyan Teungku meupaké antara Kak Nah ngon Kak Ni. Sehingga Teungku, singoh uroe dibeudôh aneuk manyak nyan Teungku. Aneuk Kak Ni jak teuk bak rumoh Kak Nah. Watée troh aneuk Kak Ni bak rumoh Kak Na, di aneuk Kak Ni watée jak bak rumoh Kak Na, hana ipakée silop. Watée hana ipakée silop, itamong lam rumoh Kak Ni. Watée jitamong Teungku lam rumoh Kak Ni, sehingga Teungku beungéh Kak Ni, meugeujutit teuk aneuk Kak Na, beudôh di Kak Na nyoe Teungku, meugeujutit teuk Teungku aneuk Kak Ni, beudôh Kak Na nyoe Teungku, troh laporan bak aneuk geuh. Kiban, Kak Ni, pakon Kak Ni? Hai geujutit lôn keunoe. Pakon geujutit? Oh, ngon geujutit jih lôn geutampa lôn keunoe. Beudôh di Kak Na Teungku jak teuk badée rumoh Kak Ni. Ni, meunyoe beuhe bèk ngon aneuk lôn, ngon lôn cit sigoe. Beudôh Kak Ni Teungku, inoe seulak dastur. Ka pike ya that lôn meuni kah? I Kak Na pih cah Teungku. Geuseulak dastur keunoe. Ilôn hana yo keu kah. Walaupun lakoe kah hai miseue, hana yo ku. Hana yo ku. Ka keuh Teungku bak watée nyan meumiyueb-miyueb Kak Ni ngon Kak Na Teungku. Sehingga Teungku na 5 menit kemudian Teungku ka teupeugah boh langgong. Na 5 menit kemudian Teungku bandua ka teulhon ka lagée tiun. Keubeutulan bak watée nyan Pak Keuchik teungoh geuduek ngon ketua pemuda. Nyang ketua pemuda nyan tu. Ha? Mungkin ureueng muda. Ya, enda ureueng muda. Ah, ni jak. Bereh. Bukah. Ka keuh bak watée nyan Teungku, Teungku Keuchik teungoh geuduek ngon dua pemuda, dikheun lé Teungku Keuchik. Dikheun lé keudua pemuda bak Pak Keuchik. Alhamdulillah Pak Keuchik, ya. Kiban? Ai gampông tanyoe hana paké-paké lé ka makmu lam gampông, ha? Kok jroh ka ureueng gampông tanyoe Pak Keuchik, ka? Alhamdulillah Pak Keuchik, ka? Adat masyarakat bilang gampông ka kompak Pak Keuchik, ka? Adat masyarakat bandum ka na lam neubeuet Pak Keuchik, ka? Adat aneuk miet pih ka na lam neubeuet Pak Keuchik, kan? Adat ureueng inong bandum ka ijak beuet Pak Keuchik, kan? Adat geutanyoe pih nyang tuha-tuha ka na beuet Pak Keuchik, kan? Makmu ka ureueng gampông tanyoe Pak Keuchik, kan? Peunoh deungon majlis taklim Pak Keuchik, kan? Cuma geutanyoe dua sagai Pak Keuchik hana tajak, ah. Aneuk kemah ka Pak Keuchik nyoe. Sehingga Teungku na treun 5 menit kemudian ka troh aneuk miet Teungku, sab irép deungon Pak Keuchik. Pak Keuchik, peue? I rumoh lôn Pak Keuchik, pakai rumoh kah? I rumoh lôn Pak Keuchik kan ka main smackdown. Teuingat lé Pak Keuchik, nyoe peue ka. Nyan kalian duek lé Pak Keuchik. Sak nyoe bali tapeugah Pak Keuchik, ka na lom ureueng paké-paké ureueng Pak Keuchik, ya. Beudôh Pak Keuchik, ya. Ho tajak. Hai dah beudôh tajak keudeh. Ureueng paké, oke Pak Keuchik. Beudôh aneuk muda aneuk gujak aneuk Pak Keuchik. Ban troh Pak Keuchik, ban geukalon, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana." Bandua ka tulon ka lagée tiul. Geukalon lé Pak Keuchik, "Ya Allah." Pak Keuchik ka tuha, Teungku, ban geukalon bandua ka tulon lagée tiul. Pak Keuchik ka tuha, ya geudosa, tara geutôp mata geukheun, "Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim." Geujingeuk lé peue mantong na peue gohlom lé. "Astaghfirullahalazim." Ai ka tuha, ya geudosa. Aneuk muda hana, Teungku. Cot idang iboh gaki cengklak rai kheun, "Alhamdulillah." Nyan lé pat beda dua, wallahu a'lam. Meupaké, Teungku. Maka harapan lôn, Teungku, bèk lé nyoe bèk paké-paké lom. Na deungoe? Leubeh-leubeh lom, Teungku, meupaké, Teungku. Lakoe ngon peurumoh, nyoe cukup jai. Lakoe meupaké ngon peurumoh, peurumoh meupaké ngon lakoe, lakoe hana meungerti kiban hék peurumoh, peurumoh hana meungerti kiban hék lakoe. Suami, peurumoh geutanyoe i rumoh kon beumangat, ka nyoe mi? Sabab udang lak droeneuh. Peurumoh geutanyoe kon beumangat, Abu. Peurumoh geutanyoe di rumoh tiep uroe beusok-sok sabe-sabe. Dari dapur ke sumur, ke sumur ke dapur, ke dapur ke sumur, ke sumur tempat tidur, ke dapur lam, tiep uroe that. Nyoe di dua-dua peurumoh tanyoe nyoe, cit tok budroe teuh. Cit neukalon ureueng peurumoh tanyoe kon cukôp sayang teuh. Neukalon kiban ka hi jih. Geuta dua-dua dua. Ipat sang lhèe uroe teuk sang maté. Yo. Neusayang neuh peurumoh neuh, ka nyoe mi. Meunan cit droeneuh mi neusayang neuh keu lakoe neuh. Lakoe kon beumangat nyang bu ék uwan. Nah, bulée dada 15 neuk mandum tinggai ujong u. Meudeh ka tinggai sineuk, meudeh kuba batuk. Kamoe manga bagi u nyang hai bagi péng lagée u ngon gua nyan. Nyoe Teungku meunoe teuteuh dah. Nyang hana pike meubagi u, bak pike keu lak keu peurumoh keu. Lôn bang beuneuh budak, lôn bang beuneuh bajée, lôn bang beuneuh nyoe, beuneuh jéh. Lakoe beudak geuya u mi, kolot tusu deungon u hana geuthée keu. Nyan ban bak pike keudroeneuh. Nyang keujeuet udeb lam rumoh tangga beusama pengertian. Lakoe beumengerti keupada peurumoh, peurumoh beumengerti keupada lakoe. Nan deungoe? Meunyoe lam rumoh tangga hana sama pengertian, efek jih lam rumoh tangga teutap prang donya keulhée. Nyang keujeuet kunci nyang na keubahagia lam rumoh tangga beuna sama pengertian. Lakoe punyueng kiban hék peurumoh, peurumoh punyueng kiban hék lakoe. Meunyoe hana mi teutap karu. Contoh, sidroe suami beurangkat jak keureuja beungoh, cok uroe kadang barô woe. Keubeutulan bak watée nyan, sidroe lakoe woe daripada peukeurjaan, peurumoh deungon geutampoe breueh poh 12. Kheun lé lakoe, "Hai, lakoe ka lheueh kalon peurumoh deungon tampoe breueh." Kheun lé lakoe, "Hai, peue kapeugah nan?" Itu lé peurumoh, "Peue buta deungon neuneuk?" "Hai, ka lheueh gutanyong cit." "Hai, inoe hat poh 12 mantong ka tampoe-tampoe breueh. Pajan tapajoh buet poh 2." Itu lé peurumoh, "Hai, bak kan saba ilée. Neupike lôn mangat that pun tinggai rumoh. Dari phon droeneuh beurangkat."